uyu mukinyi burya ngo ni imari shushe yifuzwa na equipe ya Liverpool. Badrey Barcola ku miliyoni zigana ku 70 bamwestima ko ngo Liverpool yamukeneye ariko pari nayo shora kubitera kirosha ibintu nkuko vyategerezwa kuba bimeze. Nk'uko vyandika ngo Luis Enrique pourrait prendre une décision très radicale contre Bradley Barcola. Shaka gufata ingingo ikomeye cyane kuri Bradley Barcola. Buri musore afise amasezerano zo mugeza 2028. Paris Saint-Germain yaramwegereye kugira ngo ishobora kuba yamwongera contrat ariko umusore yaravyanse. Umusore na entourage we bavuga ati nifuza kwisanga ahantu mba umuintouchable. Ariko kandi umutitire indiscutable. Je ndandazwa sinkogwa ko kubera ko nitwa titire indiscutable. Ati cyo kibanza rero ngiye kiraba. Hari Parc des Princes na gitakaje naco ngifise. Uno munsi ndakina ejo ni duwe. Duwarakina uno munsi nje kandi ugiye kuraba inkino nyinshi ziheruka. Duwe kibanza ni wagifise cyane gusumba Bradley Barcola. Rero biriko biravuga ko buri musore wewe ngo yamaze kuba na Trovacor entre na equipe ya Liverpool asigaye ko Liverpool ihuza nande na Paris Saint-Germain. Mugabo ngo bivanye n'igiciro Paris Saint-Germain mushakako bishobora gutuma dossier iba compliqué cyane bikarangira Liverpool mwibitse ko bikaba ngombwa ko umugabo witwa Luis Enrique yiye karta witwa Bradley Barcola kuko bagubira ko Luis Enrique ngo yifuza gutangura saison ari kumwe n'abakinyi bari determine biteguye kugwanira uriya mwambaro wande wa equipe ya Paris Saint-Germain. Benshi baragaruka nyiriya kayo umugabo witwa Kylian Mbappé muravyibuka kiriya gihe baja muri tournée muri Asia yaramusize ariko ni nyuma yaho uribuka ko vyagiye birahindagurika kagerigiye mu vers la fin avuga ati we ndiko ndiga ko ntagufiza agendera mu ikarta. Rero ndiko ndaraba kino cuka kibi cyamaze kwaduka hagati ya Paris Saint-Germain na Bradley Barcola mugabo nkabona ko kiri fonded in pan. Wari umukinyi nka Bradley Barcola ukiri muto byanga bikunda ndavye potentiel natara canke mondial yagize. Barcola merita kwa muri equipe muha umwanya uhora wo gukina. Mugabo ugiye kuraba kwa Paris no munsi bisa nkuko atavye umugabo yitwa Luis Enrique mu garantise. Kuko kwa Paris binagaragara ko meme na Dembele turatangura kenshi menga nta mwanya uri garant afise. Paris ifise umenyereza kwereka ngo wewe ni wagira shite muri performance zawo. Vyanga bikunda agenda gira gute? Ndahita mu wundi mukinyi kubera ko ugiye kuraba ujya batunze. Barcola, Kvaratskhelia, Doué, Dembele. Ziriya poste z'imbere zose nta muntu numwe atabayokina habi bugiye ubamvu cyaye ku nimero 9. Ko Dembele muravyibuka ko yigeze no kumugerageza nk'umukinyi ashobora kuba yokinira inyuma y'umwataka yabigerageje akatari gake. Rero Barcola ndavyumva wanashima kuko ugiye kuraba no witwa Gonzalo Ramos nawe nyine buriya yarabaye muri Paris ariko akitwa ko ari muri Paris twari bikombe gusumba kuba muri Paris atumi twari bikombe. Uno munsi rero Paris hanini imuhora ko nyuma yo gutakaza umugabo yitwa Gonzalo Ramos yagiye muri equipe ya Mirase kugeza muri kano kanya bataronka umusubizi we nico gituma bakeneye Torres ariko ushobora kurangira banashima batanamuronse nyuma yo kurekura witwa Kanginli yagiye muri equipe ya Atletico Madrid. Barabona ko secteur offensif yabo arimo muri secteur iri privé uno munsi yaba mu bakinyi yahora ikoresha cyangwa se yahora yifashisha mu marotation yagiye atandukanye akavuga ngo nitubura na Barcola turadusigaranye attack itunze umugabo yitwa Dembele, Doué na Kvaratskhelia peut-être nambaye nkamwe atoba asotse ko nambaye nabonye ariko aragaragara nk'umwe mu bakinyi bashobora kuba barondera umwanya bashobora kuja kuronderera hanze gusoma muri Paris Saint-Germain. Ivyo zo gato bavuga ngo ni gute Bradley Barcola twe Paris Saint-Germain tukwegera kugira ngo wongereza amasezerano mu gihe turi muri urgence yo kugwana no buryo zosubiriza bagiye mugabo ho katubwira ko totongera amasezerano mpaka ubaye indiscutable. Rero ano ikiba confident Barcola yikwegera ko mu gihe na Paris Saint-Germain yikwegera ko mugabo je nemeza ko kuneza kariyeri y'umukinyi umugabo yitwa Luis Enrique nazo garantiza umwanya horaho yatagurantiza umwanya horaho mu gihe nk'ubu yaze dufate na Andoni Raola kwa kuno munsi Liverpool bigaragara ko ari amakosa bashobora ko barakoze mu mwaka weze ino sezo bigoye ko boyagwamo mu ijana n'amarokritemo baracafise abakinyi bagiye batandukanye mugabo ndiko ndiyumvira ubwo hari transfer y'amafaranga menshi zo avikogwa Andoni Raola adashize kwa koro peut-être Andoni Raola arabona ko erega equipe ya Liverpool kuva batakaje umugabo yitwa Luis Diaz Marulanda baratakaje umukinyi w'umuwinga de classe mondiale kuna musi botereka yo Gakpo ni vyivyo bitsinda bisinda mugabo eske n'abakinyi bari comparable ni niveau zimwe kuvuga ngo batuma igikombe ko gituma nka Luis Diaz akaba ari ko gituma Cody Gakpo wapi
wanaraba rimwe na rimwe yahengetsweho nka Florian Wirtz ni mwiza muba muri style imeze gute Liverpool ikeneye uwo muwinga typical ni nawe mukinyi je mbona wanashima na Arsenal nyuma ko bariko barinsa muri no deal ya Vinicius n'idakunda Arsenal bari bakwiye kubasiriye bagatora n'uwo muwinga do class mondial bahari ariko kandi ashobora kuvura mu no kumugura amafaranga mugabo wowe mugarantisa umwanya wo gukina usumbu wo kwa Paris Saint-Germain vyoroshe ko muronka kandi muri saison zibiri Barcola bari urundi gweko kuravye urugero yavanye kwa Olympique Lyonnais ubujya gumya progress muri Paris Saint-Germain muri équipe de France c'est un bon joueur kubwanje ariko nashikiye umwaka ugoye kuko inose ziheze apani ijaseze batwemo Champions League ya mbere ni saison yagaragaye mu imvune nyinshi cyane kuko ugerageje kuraba historique y'imvune za Badre Barcola umwaka wa 2025 ni muri ubu yagize imvune zishika kuri 4 kandi mu mezi atandukanye guhera mu kwezi kwa gatandatu gushika mu kwezi kwa saison batwayemo ni 24-25 guhera kuri Brescia ya mbere yagize yavunitse cyane muri deuxième partie ya saison nawe yagiye gukina cyane sivyo waraba noneho ino saison bigaragara ko uno mwaka kuko muri maki hari ibintu dukonta phase yare cyane mugabo kandi bisaba ko yabura equipe yabura umukinyi bisaba gutereza kuba decisive cyane muri phase retour kuko geje kuraba ino phase retour ya yino saison yaramworohereje gusumba phase retour ya saison iri ya saison bakwa mu gikombe cya mbere cyari cyane bigaragara ko hamande yizi soucis physique mugabo kandi zitari cyane ko je sindabikirasa nka nkige ugerageje kuraba gora mu kwezi kwa mbere 2026 gushika mu kwezi kwa 5 2026 sama championnat yagize imvune imwe deja mo sofashe capacité physique ndetse na technique y'umusore twa Brad Barcola a 23 ans uno munsi mu nkini 152 amaze gukinira equipe ya Paris Saint-Germain afise contribution mu itsindo birenga 70 c'est un bon joueur itsindo 39 assist 37 uruhara mu itsindo 86 mu nkini 152 umukinyi akina nk'umuwinga yatangura nyiri ya projet ya Mbappe avuye kwa Ariyo muravyibuka Mbappe umwaka wa mbere nuriya mwaka bagaruka muri demi finale ya kombe cyatwa na Real Madrid batsindwa na Dortmund muri demi finale ya Ligue des Champions kandi unaravye saison iheze naho bigaragara ko yagiye agira utwo dususi physique n'utuvune mugabo niyo saison bigaragara ngo yakinishijwe inkino nyinshi muri Paris Saint-Germain ni 34 seziheze iyi saison batwaye mo Champions League ya mbere toute compétition confondue ni 34 bitsindo 21 pedesive 20 aza umukinyi agira uruhare mu bitsindo 40 muri 6 ya mbere ya equipe kironemera uyu mukinyi Barcola mu bawinga beza jewe nzi peut-être nyene aziritswe no kokono muri Paris Saint-Germain baramaze gushaka kantu ko aba bamenyereza abatatsi nka Luis Enrique nibakubaka ngo bigihangange ku rugero rwabo bakubuze bazokumva ko ari kintu bahomba biriya byamba pe byarababereye ikipe niyo system ya Enrique muri equipe muri Paris Saint-Germain kandi bigaragara ko nakugira igihangange do class guno munsi afise Ballon d'Or mugabo Ballon d'Or n'ubundi aboneka ngo ntabwo ari Mbappe wa Real ntabwo ari Vinicius wa Real nakwa Paris Saint-Germain ntabwo ari umukinyi w'igihangange kandi byari bikwiye ko no mu tuvuga ngo iyi project ya Paris Saint-Germain twiziza Dembele ariko je bigaragara ko bivanye n'imyaka Barcola ramerita kwitwa kuko Dembele je gufata ko n'imyaka irimo Dembele mo 28 bientôt 29 ariko nibyo nako ndazamwo umukiye gushira munsi bigaragara ko muri Paris Saint-Germain ntaco atarayiha ntaco atayihaye success ya Champions League yarimo umwanya wose bamukeneye yarinje akareponda waraba Champions League zibiri zizo za Paris Saint-Germain niwazi fise ntabwo biharugwa muri histoire ya club comme un joueur gushika munsi nayo ja muri projet akarinda heza kare adatwaye Champions League nabakinyi bakina munsi za Champions League zibiri abadeo ngo tuko turavuga abakinyi beza gati mu kibuga abadaniero mu tuko turavuga no mu tuko tura ama mondial abakinyi cece muri Barcelona harimo de abakinyi beza mugabo trophée collectif nothing uno musora arazifise bisobanura ngo hari ugwego nakana bivuze ngo aba bakinyi bakiri bato bagize 6 muri club mu gihe gitoyi haro exigence bazako kuko ku myaka 20 naho twa Champions League zibiri karira tanguye cyane mugabo uno munsi yaba
Barcola ari umukinnyi w'imyaka 28 yisanze muri projet za Luis Enrique atwaye Champions League zibiri arashaka kuvuga ati uko biri kose reka nemere ibyo Paris propose ibyo byose impropose urumva reka nemere ibyo Paris impropose kugira ngo ngume ni muri mwino projet ngira icyo no kwita kariyeri nziza bisobanura ngo rero hari icyo navuga ngo exigence abakinyi bakiri bato bamaze no gutwara bino bikombe bagira cyane cyane kuko no munsi yavuga ngo hari ikintu dushobora kuvuga erego no munsi kubera iki atavuga ngo okay niba no munsi maze kubona ndumukiye mwiza muri projet za Paris reka ku myaka 23 kandi icyo maze kuba nerekana kuko wabivuze neza nimbure equipe keneye mu winga akwije byose no musore yamaze guprova turetse n'ivyo amaze hamande y'umwanya muke ruje ndi kamwe no mwabe yinjira muri mondial bigaragara ngo ari sous-estimé ve n'umwanya yahawe umugabo niyo plan B komeye y'umugabo yitwa Didedesha muri mondial yagize reka twinjiye muri mondial bigaragara menga duwazo barende skitable kuri uriya ruhande mugabo ugiye kuraba ivyo batanze sero mwana bamuza kuri do gusumba do isona ngo rero uhagaze ahantu mwino projet ubona ngo nubundi turinjira mwangi kari Dembele kuvica na duwe kandi bigaragara ko nubundi uko Man City na ko Paris Saint-Germain yavuye muri bisa kumenya ngo nikomeye muri diriza ya Diomande nyirava muri diriza Akriushe uyu wa Monaco Magnus Akriushe erega Paris muri diriza ya Ferran Torres paritereza kwa kuri pressure yo kurondera abandi bakinyi umuntu atajara muri secteur offensive kuko bariko baratahura kuno musa ataje bafise bokora kugira ngo banure Barcola agume offre ni yaza erega equipe ya Paris Saint-Germain Barcola baragenda azovyumviriye kuko arayaga n'imigwi myinshi erega azovyumviriye Barcola mutahura hariho no twa capacity geretse Paris ko ashoboye mugabo kandi Paris ni yesera ngo mvagoza ngo ari projet za Luis Enrique byari bikwe ni muri biri kuvuga ngo nimba duwe no mu mwanya unganiki uko Hergari ugiye kuraba equipe zo mu Bwongereza vica no mu mwanya ungana uko rabana duwe ndamwe kiyo profile ko ikuye muri equipe ya Paris none equipe zo mu Bwongereza zo muri top 5 wibaza ko ari zingaye zitunza abawinga ndibaza ko kwa equipe ya mbere kirasamara mwino deal ni Arsenal kandi kubica byinshi cyane kwigira kwa Liverpool Liverpool none kuko defense bamaze kwemera rigeze ivuga muri Sosthene abo no batangura mwakweze no batangura mva ngo muri deal ariko ni bashushe na Liverpool nicyo kibazo bigaragara ngo yabasumije ati equipe mbere kirasamara mwino deal ni Arsenal sizi gituma bayuhoje Arsenal n'amazi yakazu yazi Arteta ashaka ko yamuravye ubijanye na profile umugabo uyu Barcola fise bujya kuri Arsenal Barcola equipe nziza cyane wenda ubona ko ari offense nziza cyane nziza shasaka ni mwiza mugabo kandi uruhande rwa Barcola na Saka ufise iryo kirezi ni sawa cyane erega kwa Uruhande bisa none se tosare yagi none kwa Mani uruhande bisa nk'ata kintu n'umusi wa Martinelli kweli bitumingi erega no kwa City uriya ni bagana cyane erega Martinelli nawe ko umukinnyi mwiza do class mondiale uno musi kumutunga avec umufurizo w'inkino ari wenyene ni kibazo kandi deja Jemmo na Martinelli hari uburyo rimwe na rimwe mukenera ko afata izo decision nk'umuntu amaze kurambira muri iyi equipe ya Arsenal ukabibura niba muna barabigerageje uriya Martinelli n'ujya nyene azozigiye mu konta nazohinduka agutsinda agatsinde kamwe akacamari kwezi koza dose gutsinda igitsina Martinelli ari urugero na Arsenal bategeza kumuzanira kundi mukinya mu concurrence nivyo na kuri Barcola wa equipe ya Paris Saint-Germain garagara ngo uzanye Barcola ngo concurrence Martin siko mu concurrence nk'umufuta oya ramutwara kibanza fe mugabo kandi nawe sirimwo mugabo kandi nawe ariko nawe aramusanze mugabo uriya mujama nta pressure agira Martinelli ariko Martinelli atacyo bimutwaye kuri super sub nene ubwitse umukira afite pressure agira progression nawe nta progression ifite ni wa undi nyene uno mwaka nujya umwaka uza nujya uheze nahinduka igero jambere akunda kuri Martinelli ari rukuka ore kwiyaro ari kari rukangara bitarimo kosinisi kabisa oya Martinelli namazi agenda kuri abazi agenda bari kaya gusa turiya dutsinda dukonta rimwe rimwe aratugwa ama counter attack oya kwiruka rirukanga nese ari umunyabrazil waza tirukanga gusa abahungu usubije amazi nyuma karabisezo ya Barcola ya 24-25 20 passe décisive nuko bimeze kuri Barcola bigaragara ngo equipe yitwa Liverpool iramwifuza cyane gose Edith turi kubona Ajoka